Hamjwkrok bo rignai kano. Chwngbo bukung thunta, nwngbo bukung thunta. It is, in fact, we are one and the same. 19 ta hoda, chwng jotono Tipra. Nwngbo Tiprani malik, angbo Tiprani malik. Ang Animesh Debbarma le Garo, Khasi, Halam, Dalong, Molsom, Debbarma, Riang, all 19 sub-tribes chwng oro tongmani. To me, it is one and the same, and we are all united. Chwng pal khlai se samung ma tangnai. Tini oro 35 years o chwng lai thangnai ADC government ni samung no naina thangkhe, tabuk bo chini oro nwngjaknai twi ni bebostha se kwrwi kho. Ang onek borok ma sao, norok ano jodi elected khlai rohor khe, what should be my role? I should know the problems of the people. Boro borok nok manya tongkho. Boro borok nwngjaknai twini problem tongkho. Village to village, through our leaders and network, chwng survey ma khlainai. I cannot sit quietly in Khumulwng and enjoy my office. It should not be the work of an member. Khoroksa member, bono norok vote ri rohorkha tamni bagwi? To raise your problem, to solve your problem. Norokni bagwi kok sanani bagwi se ang representative. I think you will get me a different person, unlike Madhumati Debbarma, or in the past, even Agur Debbarma was for 10 years, he was elected from this constituency. What was their work? Nothing. They all went after the election. They got the office car and they enjoyed the office. Borok bagwi mungsa khailiya. So here comes our role. Chwng tamo ma khlainai? Oro jubok cherairok chakri manya. ADC o ang khwnao, even I am like one of you. I get to hear that still 8,500 post, backlog post tabukbo ADC o tongo. Once we assume the power, we must have to initiate to go for recruitment so that 8,500 young boys and girls, they can get job in ADC. 15 bochor, 10 bochor CPM rok khomotao tongwi, hardly they took anyone. No recruitment, recruitment almost stopped. Tangwi, did we ever ask this question? Central government ni rang phaiya de, state government ni rang phaiya de, phai ble, tangwi abo rijakya bahai se. So you have to tell your representative, your representative will go and ask question there, will ask from the government, then only you will get the benefit of whatever you are to get from the government, nwng aphuru mannai. Moni bagwi se chwng vote ma rwlainai. Mo kokno chwng ma tisanai, chwng planning ma khainai. Halam para de, Riang para de, I would be very interested to sit with the village heads, those who are not in politics. Everyone cannot be in politics. There are Christian church leaders, pastors, fathers, and down the line, church o jara samung tangnai, we have to listen to them also. What exactly is your problem? What do you want me to do? Oroni cherai rok jara MA pass, BA pass, Halam, Riang, Debbarma, from all 19 sub-tribes. What is your problem? You come and discuss to me and we'll try to solve your problem. Mo se public representative ni samung mangnai. Now merely saying that we want Tipraland, Tipraland ni kok Nightingale Bazar o no sao, Sikari Bari o no sao. But people, you all have voted to those people to raise the demand of Tipraland. A Tipraland ni kok Tripura Bidhan Sabha o se sajakya ble. Forget about raising this demand in Delhi. They do not speak about Tipraland in the House of Assembly in Agartala. Oroni Nightingale para khe sanai, thwi kosok lainai, thwi lainai, thwi yasak chwng andolon khainai. The moment they go to Ambassa, they keep quiet. Wansa nukhai keep quiet. No problem. Tabuk ADC election phaikha, can you tell me, can any one of you tell me, BJP bai IPFT alliance wngkha, what is their agenda for our people? Do they have any agenda? Chini borok bagwi kuno demand tongo aro? Nothing. But Bubagrani le kaisa agenda tongo. Bubagra sao aswk bochor ADC o CPM, Congress, juda juda bodol rok 35 years borok chalokha, borok mungsa khlai maliya. I'm not saying mungsa, mungsa in the sense meaningful samung borok tangwi manliya. Khlaikha borok, wak bakha, pun bakha, kuai chara bakha, thaichuk chara phaikhe neta rok ordek chai paikha. They don't question, oron local leader chai paikha, partly MDC ni thani thango, EM ni thani thango, all rank and file from Khumlung to Nightingale Para, full of corruptions, rang luti khaiche. Mono Bubagra sao, this is the time, probably people like us, like Maharaja, we should stand and safeguard our people. Stop corruption, do something whereby chini borokni development wngnani. Chini tabuk English medium school rok kwrwi. Most of our schools in ADC area, Bangla bai phwrwngo. Chini borok Bangla maya, Haram bo maya, Debbarma rok bo maya. Are, ang sana muchungo, mano sa amar mon koise, hinwi se sao hai. Ani bwkha sao, are amar mon koise hai tong maya. Bangla bai chwng onek kok saimaya. Chini Kokborok bai tongo. Pet betha bohok sao, sasuru suru, sarere, sasukha, bai ki sanai ba, kok wanjika, ang Animesh Debbarma, ang nongni public representative wngnai agami din, if you all vote for me. Even I myself, I don't know. Ang se siya, kok wanji bai, sasuru suru no tam hinai. Ha? Betha suru suru hin mang lak le. Ha? Pet betha nga paikha. Chini mani kok bai chwngno phwrwngya. Why? 60 years chini kok bai chwngno tabukbo borok phwrwngya kho. Tipra rok chini Kokborok master niyok khaikha. Ha? Kokborok master tamni bagwi pori. Chini Tipra rok, we should not feel that Halam bai bo ma phwrwngnai, Molsom bai bo ma phwrwngnai, Riyang bai bo ma phwrwngnai, Deb, obo je ani mote hwnkhe 19 sub-tribe chwng decision mananai, this is our common language. Wanjwi rokni bo haino, Surojit, Wanjwi er khetre o erokom. Je Noakhaiya Sileti kok se bujiya, ainu, ainu, jainu, khainu ni sawai to. Ha? Kolkata thangdi, kemon achen, bhalo achen, borok bo bong kaisa kok, common kok naharkha. A kok baino borok porio, abaino borok thansa wng bai. Chini bo chwng hai khe thansa mangnai. Oro Riyang bai Debbarma bo chini kok phero. Hai phano chwng Kokborok no ma swrwngo. Bohok ma ja bohok se hinwi ba. Kok no sa kau. Wngkha ble abo. Koi jaita, kothai jabe? Kemon acho? Kemon acho re? Wngmano, basa pher mano. But by feature, by behavior, by living style, we are one and the same. Chwng joto thansa. Chini moddhe teibo adan prodan wngnani kok. Khwaini borok rok halamjwk kaijago, I am very happy. Oroni halam chwla Khwaini Debbarma bwrwi kaijak tongo, I am very happy. Ahai khlai se chwng teibo close oneness chini bising ma phainai. Chini public representative rok abo khailiya. O halam, bole Debbarma ya bono ulo ulo phaidi nwng. Nwng ulo klaimang klaimang halam vote bwchana jaga se kwrwi khaise. Maharaj bai chwng mono ma sao. Chwng 19 hodan borok jotono Tipra wng thakai. Ang Animesh bo Tipra, nwng tama bumung oro a list ano rile. Tamo bumung rok tong le, DN rok ni tam bumung ang nukha oro, ang khub interesting jak oro. Ningboi Halam, Ningboi Liyen, bobo Tipra, ang bo Tipra. Halam hwnwi nwng tini vote ma bwchaliya. Chwng oneness wng thakai, Khwaio bwchai di thakai Ramchandra Ghat Tipra. Ang bo Tipra, nwng bo Tipra. O chwng khagwi, chwngno khagwi sikha. Let us go in the history. Debbarma rok simani matro 1932 ni pore se Debbarma title si. Before that, there was no Debbarma. And Riang, only in 1869 o se Riang uchui sio. Before that, no one was Riang. Obo wansarok chwngno divide khainani bagwi, we were all Tipra, Tipra. You see the Rajmala. Onek borok challenge kha, are I am challenging. Norok Rajmala pori di. 1869, 50 rokni age, nobody was Reang, Debbarma, Jamatia. All were same. Oro phaikha office o wanjirok certificate banaimo, koi theke aiche, Nightingale para, o tomar title Motiram Nightingale diya dao, ni banok rojak chwng title hai. Obo hai khe baglai tini halam rok vote bwchana jaga kwrwi kha. Darlong rok ni ki obostha? Ekmatro exceptional chwng nukha chini Bijoy Kumar Rangkhol, the tallest leader among the Tipra people. Bo ekmatro tallest leader wngwi tini vote bwchama chwng nukha. Why not? Why Molsom will not contest in election? Why Marak will not? Oro Meren Marak create such a leader je halam pano he is accepted from Dharmanagar to Sabrum, Sabrum to Khowai. Everywhere he should be accepted and he must be able to contest election from anywhere in Tripura. Abo se chini Maharajani Tipra Mothani naharmung. You don't support Tipra Motha just for nothing. There should be reason to support that party. Chwng amtwi hai khe party build khainani muchungo. Ebong oro joto chini borok tongnai, chwng malainai, ahaiya je jidi thangkha, paikha, every 15 days if I am elected, I would love to interact with the people. Karon omo birat ekta constituency. Ani nok Tulasikok Khowai, a para Chandranath almost Chebri Khowai nangwi tongo, aroni simi tini oro Sikari Bari, Nightingale para bagmano. People like me, I tour throughout the state. What is the problem to tour in this constituency? No problem. Ar jodi emon borokno norok vote rwkha, je borok bumung norok sip si hai, je borok rokno, are at least Animesh Debbarma, you got to see me in YouTube. Norok ano YouTube o phan nugo. Take my phone number, call me. Khoroksa borok oroni ano miya call khlai kha je bo. Bo call khlai ang Nightingale parani Tama Debbarma, Paresh Debbarma de sabo. Sabo ano miya call kha. Ora borok ang bai thaching malaikha. A borok sao khana Nightingale parao nwng phainani khwnao ang nwng bai malaini. And I told him, "I am happy to meet you, please talk to me." Ahaiya je neta rok norokno kasukha hwnkhe ano phone o sadi, "Premlal Molsom sir nwng bai malainani ano kasu." I will attend your call, don't worry. But phase phase, level level chwng leader snammani wngkha samung tangthoknani bagwi. Jemon chini election ni bagwi Krishna Babu no chwng meeting nungkha amchai amchai ni 1 ghonta ni bisingo chwng report mano. Omo hai khe no mo constituency o bo development ni bagwi chwng development committee ma khlainai, chini village chairman tongnai, sub zonal chairman tongnai, zonal chairman tongnai, jonota dorbar wngnai, public representative phainai, amchai amchai o achuknai, nung de o paran borok rokno. Ang mwswk mandate rohmani, mo samung rohmani, norok ma de mankha ma swngnai. Ahai pang mano, ang 2 lakh kuai chara ri rohorkha, matro 10,000 kuai chara sokphaikha, 1,90,000 kuai chara no neta rok chai paikha. Active mangnai, ma swngnai, ang naina muchungnai agami 5 bochor, 10 bochor kuai chara rimani, kuai thaiwi, kuai phalwi bochoro 5 lokho taka income khaikhe kuno halam, I will be happy. And if you don't want to develop yourself, God also cannot help you, I am telling you. Norok jodi development naikhe vote rwdi, anaros mario vote rwdi, unconditional vote ta rwdi. We really want to do something for our people. Chwng khlaina muchungo, muchungwi se chwng chakri yakarwi jonotani samung tangwi tinibo chirigwi tong khwaiche. Ar chini ADC khosorwi thangkha. None of us will be spared, let me tell you. Agi chini ha Chakla Rusnabad porjonto Bangladesh, Kumilla porjonto chini jaga tongmani hai. Khochorte khochorte tini Tripura rajyo chwng mosom sangwi thangkha. Hardly we have any space to live now. Yang thangkhe buini borok, ayang thangkhe bo buini borok, buini borok sara kichu kwrwi kha. Ambasa thangya khe chini Nightingale borok rok lipstick paina dukan kwrwi, bithi brain dukan kwrwi. Maharaj Pradyut Kishore Paracetamol, penicillin, antibiotics, somosto prokar oshudh mannan moto Ekjon MBBS, MD, aro tongla Halam rokbo. Debbarma tongo, Jamatia tongo, MD khlaijak. Borok phai, borok oro rugi manainai. Tangwi chwng Agartala simi dor lainai. Ha? Sordi kasi Agartala, pneumonia hoise sob Agartala. Kera Agartala dur dimo. Chini oro chwng ma khlainai. Moni bagwi political will, political commitment, public ni thani chwng honesty phunugwi chwng samung ma tangnai. Norok tini joining ni bagwi BJP ni prai 14 family ni 40 voter Chonglaisel Halam wngkha. Morok Mubi Tien de hinomo. Muti Tien Halam. Ahai borok rok tini oro phai joining khaika. Takhuk song ang norokno lamjak sogo. I welcome all.